küsida, et SEB on enamat kui pank. No mis asi on siis Nopri enamat kui lihtsalt üks kohupiimatootja? Rääkige välja. Mis on siis? Mis on enamat? Maailu edendaja. No nii, aitäh. Käes oli kodus ehita rahuliku südamega. Tegelikult tõepoolest talupojak kuuedat põlve ja külavahel toimetamine jätkub siis, kui minu järel tuleb seitsmes põlv ja sellest siis see himu ja motiiv mõelda samamoodi nagu siin eelkõnelejatest on viidatud, et kümnete aastate peale ette kõik need, kes täna peaksid kohaliku asja ajama ükskõik mis kandis, olgu siis kohalik omavalitsus või riik või maakond, need on tõepoolest täna ikkagi tänases päevas ja ei ole nendel ajaloost tulenevates seadustes kuski sisse kirjutatud, et tuleb teha seda teiste ja kolmandat Eesti rahva kestmiseks ja selleks, et maalelu keseks, seda me teame, mis toimub, teame kõik ja kui kohupiimameistril tundub, et pole enam, kes lehvi lööb saab, selleks on robotid, teate, pole, kes kohupiima segab, pole, kes asja eest peab, see üks asi ja teine asi siis see, et pole olemas kohukonda, kus need potentsiaalsed ettevõtjad või ettevõtjad toimetada saaksid. Kui nädal tagasi tuli pojaks sõjaväest, siis ma näen, nädal paneb vastu, aga siis on vaja linna sõita, kommunikeeruma, sotsialiseeruma. Et selles mõttes see on kõik see, mida meie kohapäevasete tuleviku eest vastutajatele peame siis tegema ja konkreetselt siis tõepoolest meie oleme seda punitanud teha siis selleva kohupiima raha eest, ehk kui te olete keegi kunagi eales ostnud kas või ühe toobi kohupiima, siis teate, et sellega olete tõepoolest toetanud elu konkreetselt seal Kärina külas, mis sa vallas, kus on 550 inimest ja koolis on 32 õpilast ja lasteaias on nüüd siis juba tervelt 18 last. Aga mis siis värk on, et see tulemaale oli tõepoolest asjaolude kokku langemine kaks aastat tagasi ja välja kuulutasime seda, et tood oma lapsed Misso kooli või lasteaeda, siis pakume töö ja elukohta Misso maal, ehk meie kogukonnas. Mis värk on? Selle tänase päevane on meil 230 taotlust, ankeeti meie beebilehe Tule maale täidetud. Misso maal on oma sunkad maha pannud 23 perekonda, täna on alles 13 perekonda, kus on siis 28 last ja see on täpselt sama palju, kui oli enne seda meil kohalike lapsi koolis ja lasteaias kokku. Nii et kahe aastaga oleme siis selle esimese eesmärgi täitnud, ehk säilitanud põhikooli ja lasteaia teenuse. Aga tegelikult on ju võhm otsas, et täna palgaline on üks assistent, kes KÜSKi projekti assistentina teeb projektipõhiseid tegevusi. Tegevjuhti ei ole enam kuu aega tagasi. Mina olen vastutav tüüp ka juriidilises mõttes, mitte tundus ühing tuleb maale juhatuse liige ja seega kõik, mis head või halba sünnib, tuleb ikkagi siia kapsaaeta. Kui ma vaatasin ennist seda nimekirja seal registreerunud, siis ma saan aru, et siin on suurel määral suur ettevõtete
kommunikatsiooni või turundus või mis inimesed kõik siin on. Ühesõnaga, et kui teil on üleliigseid vahendeid, te otsite kohta, kuhu või investeerida ja see, et Eestimaad üheks ei jookseks, seda me hinges soovime kõik, seda lihtsalt ülesannet, et kuidas oleks Eestimaal konkurentsivõimelised palgad sealhulgas külavahel. Selle täitmine on kahjuks täna olnud meie riigile ületamatu võimatu missioon ja see, et nüüd siis meie seal oma tule maale kutsega ja maale aitamise teenusega oleme proovinud seda protsessi väärata, no isiga enamus kõrvaltvaatajaid peabki ebanormaalselt. No mis mõttes 400 euro peale kutsute normaalseid inimesi maale? Nii ongi. See on väga sügav teema, austatud kuulajad, et selles mõttes tule maale veebilehe ühteist on, aga ma ise käisin seal küll vist paar päeva tagasi vaatamas, et kas mõnda avaldust jälle ei ole. Ja praegu mõnda menetleme, aga tunnistan olnud, et kui see protsess oleks rahastatud, siis ma kinnitan seda, et seda saab teha. Paar 3% Eestis on raudselt neid peresid, kes sooviksid elukeskkonnana elada maal, ennast teostada maal ja suudavad ka sissetuleku endale ja oma perele seal toimetada. Et selles mõttes see on põnev protsess olnud ja on, aga raske. Ma ütlen, et enda jaoks on olnud see ka põnev ja see on üks asi olnud, miks seda üldse ette mõõtud see, et kui mina tean, et noore generatsiooni jaoks peab olema põnev, kasumlik ja konkurentsivõimeline elukeskkond. Ja see elukeskkonna komponent on siis see, mida tule maale vähemalt osalt täidab. Et see on konkreetne enda jätkumise tagamine. Aga isenesest täiendav tegevus lehmalõpsmisele, traktori kündmisele ja kohuviima segamisele ehk vaheldus. Meiesugustele ta ikka kinnitab seda, et kui võtad ette ja miskit teed, siis ka liigub. Kui ette ei võta, ei liigu. Täpselt sama kinnitus siis sellele, ehk see on nüüd põhimõtteliselt ikkagi mitte ainult isegi Euroopa taseme probleem, vaid maailma taseme probleem, et maakohad rändavad tühjaks. Aga mina geneetilise optimistina pakun, et mõnekümne aasta pärast peaks elukeskkond olema ka konkurentsivõimeline ühe normaalse inimese jaoks igal juhul, aga et vahepeal ei kukkus kõik kokku seal, on vaja, et keegi seda asja seal hoiaks püsti ja seda rolli siis täidame.